Morning teenager de nkani yathu ya lero ikutitengera ku Uganda ndipo inapangika mu chaka cha 2018 yatulukanso mu news chifukwa chonena kuti chigamulo chatuluka eti de mayi uyu dzina lake ndi Susan Magara. Mu chaka cha 2018 Susan anali ndi zaka 28 ndipo ankagwira ntchito ngati cashier ku Bwendero Dairy Farm endi famuyo inali yoti anali ainu wake inali yakwawo inali ya bambo yake. Nde pa 7 February 2018 Susan anala kuchokera ku ntchito amapita ku nyumba kwake, anali mgalimoto koma anala kuyankhula pa phone ndi nzake. Ndi atali nkati moyankhula mucha nzacheyo anamva mapokoso kena kwa anamva Susan uchakunena kuti musandipweteke ngati akukuwa kena ku phone cha inaduka. Susan anapangidwa kidnap nde abambo ake Susan analandira note yonena kuti mwana wanu tamuba ngati mukufuna kuti tikubwezereni wa moyo muti pasandrama imene machidwa ransom amafuna ransom kumuba munthu kumanena kuti mutilipire ngati mufuna kuti mbweze. Anthu omwe anampanga kidnap Susan anachita demand kuti akufuna $1 million. Nde family ya Susan inene kuti tilibe $1 million ndipo palibe njira yomwe tingapezere ndalama ngati imeneyoyo. Koma motati pasa nthawi tikhoza kuyesesa kuchita kukunkha kusakasaka mwina tikuzopeza $200,000. Ndi anagwirizana kuti okay chabwino muti pasa $200,000 tikubwezerani Susan. Nde pa 24 February oti paja anamuba pa 7 February by pa 24 anakwanitsa kukunkha ndalama ija anapeza $200,000 ndipo analipira kumene anauzidwa kuti alipireko anayipereka ndalama ija. Ambala aka Susan anadikirira kuti Susan atulukira paja talipira ndalama ija koma Susan sasapezeka. Anamusunga kwa masiku 20 kenako thupi lake Susan linapezeka. Anapezeka anampanga strangle komanso anasonyezera anapangidwa toja, ananzunza anampanga nkhaza. Munthu ayo mwana musungayo ndena linkhani yoneyo linagwedeza kwambiri Uganda mu 2018. Nde zinayizoopsa kwambiri kunena kuti anthu amupanga kidnap munthu inali nkhani yayikulu akwanitsa ndithu after 20 days kuipeza ndalama kuwapatsa nkupeza kuti amupha. Nde anthu anadabwa kwambiri kuti nde chomwe amuphera ndi chani. Ena amapanga conclude kuti mwina chifukwa chonena kuti anadziwa anthu amene anampanga kidnap kuti anatha kuachita identify kuti ndi wakuti uyu ndi wakuti, mwina amaopa kuti akantulutsa akawatchula kuti ndi yawo pamene anamupha. Iyoyo inali theory chabe, anthu chenicheni chomwe anampera anthu sadziwa. Nde gulu la anthu 9 linamangidwa anawagwira ndithu atachita check ma investigation kuyangana ma DNA kuyangana even account yomwe ananena kuti iperekedwe ndalama anachita follow trail yonse mpaka anagwira gulu ilili. Nde anthu amene anapezeka kuti anali ma ring leaders ndi mayi uyu akuti Hajira Nakandi, bambo uyu Musa Abbas Mavumbo ndi anthu ena 7 sindatchula onse mayina. Komano nkhani inali ku court ndi ku courtiko apeza kuti anthuwa anapanga ndi chiwembo koopsa. Nde mayiyo Hajira Nakandi ndi Musa Mavumbo apangidwa sentence to death akuti anyongedwe chifukwa anampanga munthu nkhaza kwambiri. And anthu ena 7 amene anathandizawo apangidwa sentence to life in prison akuti akhale miyoyo yawo yonse mundende. Panalibe chifukwa chomwe anampera, if anything analandira ndalama sankayenera olandira ndalamazo anagawana. Ena ndalamazo anamangira manyumba chani. Nde koti lagamula kuti chilichonse chomwe chinagwiritsidwa ntchito ndi ndalamayo chigulisidwe, ndalama zibwerere kwawo kwa Susan Magara. Zikomo kwambiri. Tabo chibaluka molukwe olokuta Magara. I'll be frank with you. If you kidnap someone, yes, ask for ransom. Yes. Ransom bwojifuna, yes, nga mulaba muli safe, yes, it is a must for you to let the victim go. Yes. Olufuna ransom mumutagende ku family. However,